twebwe nta mugambi dusa gutera u Rwanda mugabo turabona ko Rwanda rufise umugambi mubi ku Burundi ikimenyamenya ni uko abayobozi ba nabi batakwicara igihugu mu Burundi bigishije igisoda n'u Rwanda bahagura irwanisho n'u Rwanda nibo batunze ariko rubagaburira twaragize ibiganiro dusaba tuti basaba abantu baduhe baze bwatumire ukungana gushika ubu barakari gake hakaratorwa ico rero cerekana ko abafite umutima mu Burundi iyo baba bafite umutima mwiza bavuze bati ikibazo kindi cyagatijwe ni ikibazo kiraba imigenderanire y'u Burundi n'u Rwanda bavuze bati none ko haguma hamota intambara y'u Rwanda n'u Burundi inzira zindi zose zarabuze twebwe turabatera ubuterwa n'umubwira ngo mbega ngo warabuze zurengane ariko twatera twosa turwanda tuti nyamuna utakigiriye iki turamutera twebwe nta mugambi dusa gutera u Rwanda mugabo turabona ko Rwanda rufise umugambi mubi ku Burundi ikimenyamenya ni uko abayobozi ba nabi batakwicara igihugu mu Burundi bigishije igisoda n'u Rwanda bahagura irwanisho n'u Rwanda nibo batunze ariko rubagaburira twaragize ibiganiro dusaba tuti basaba abantu baduhe baze bwatumire ukungana gushika ubu barakari gake hakaratorwa ico rero cerekana ko abafite umutima mu Burundi iyo baba bafite umutima mwiza bavuze bati abayobozi ba nabi nimubakire hanyuma mwebwe bashyire imbere y'ubutungane rero ku bwacu ntabwo tutagize ngo tugire ibiganiro n'ubu mbere n'ubu tuguma dusaba twebwe duhagarike tuvuga tuti nta kamaro ko kurwana twebwe turavuga tuti twebwe icyo tubonera ko mufise umutima mubi ku Burundi ni iki tubwire basi natwe mu Burundi ko muri kumutegura biri ku Burundi tubwire icyo muduhora gushika ubu ntacyo baratubwira umunsi rero washobora kubakorera kuvuga ati Burundi butagize ikintu tuzorekura tuzoheza tukiganire ugace gushika ubu ntacyo baratubwira mugabo wese twebwe tuguma n'ubundi dusohorotsa ibiganiro tukavuga tuti impazangabo zacu zikavugana telefone wamugeza uburyo akaciye kubwira ugasanga rero n'umukuru w'igihugu bariburiye vy'amaso myandi mugabo yaricambwirambwira ngo tuzobabaha turacarindiriye turabe ico bagumirije rero nuko abakugaza ko ntituzi ico bagumirije abagizi ba nabi bica abarundi ikindi kibazo cyabagijwe ni incabwenge zimaze kugenda burya iki kintu tugifatire ku kahise k'igihugu cyacu igihugu cyacu cyaracerewe mu bijyanye n'iterambere kiracererwa gisigara inyuma ibindi bihugu rero birabandanya bitera imbere ibyo bihugu icyo bikora bikuba bitunumwisha hanyuma rero abantu uko bagira umunoho w'ibihugu biteye imbere niko n'umuzirikanyi wabo uzimira ugukunda igihugu bikanga kuko kubona umuntu yigishijwe na leta kuva mu bwana bwiwe afungura muri icyo gihugu akiga yigishwa n'igihugu kikamurihira byose areza amashuri aho yavuze ati nanjye subiza mu mwuga abarundi batunze niga reka ngende gukorera abandi reka ngende kwigisha abandi reka ngende kuvura abandi n'umutima wo gukunda igihugu mukeyi ibi rero ntiwovuga abantu bagifise umutima wo gukunda igihugu cyabo ivyo uzoka mubibona kuko hari ubwa mbere n'abandi bazanye ngira ngo bitwaza ngo intego nino mbega ko igihugu gisabwa yuko no gucitanga gatanga amaraso yacu hoteli igihugu uti ndazi kuvura umurundi nawe uzi neza ko ushaka gukurira ico gikuri ku ruhande n'igihugu tugarukanira umutima wo gukunda igihugu niwo muti nyawo abacangero isi yose umucangero ntiyigera akunda igihugu iyo rugeranye aca yirukira yibwira tugarukanira uwo mutima ni nta wundi muti ubona umucangero abari umucangero akunda igihugu yikundira ahari ingero agera avuga ati nigero uragera wateye imbere ariko rero kubwira abarundi bakunda igihugu
twikorere ntibaduse amazi dukore gushikaho bazovuga bati bwabonekaho naroye reka asubire amazi arashobora ntibagire imbupe azoteba agaruke abonye tumerewe neza mugakiza kutuweza songa watu yakagereza n'abayekurera cy'ibikaro nagaza n'ibiro cyane cyane bize bakagore ku mutima wo gukunda igihugu kuko izo cyabwenge ziragombye cyane abanyeshuri basubira kwiga neza abigisha bagiye abaganga amagara abantu acagenda nabi abaganga bagiye kwivurira abatabigishije ibyo byose ariko ndabwire reka n'umuvumo urimo kugira ngo bakore rwose ndazi yuko umugisha ni mukeyi kuko bazi kuvura bene wabo